bienveni. Mo pou koumans par dir enn ti mo lor leta de la nasion. Azordi, nou tou santi ki ena enn klima de morozite e dimoralite dan nou pei. Le Premie Minis inn bakle dernie seans parlmanter avek enn bil ki extrememan inportan. Nou tou kone ki li ti ena enn lanpresman e azordi, probableman li a Paris e answit a Londres. Li panse ki, an se fezan, li gagn enn long vakans parlmanter, li gagn enn breathing space, e nou, nou dir ki li tronp limem. Parski kamarad Paul e mwa, nou kontan nou pei e nou bien, bien tris nou trouv sa degradasion ki nou pei pe kone a tou le nivo. Dan kelke semenn, e osi vit ki posib, nou pou koumans nou kanpagn de sansibilizasion, miting, konferans de pres pou nou konsiantiz lapopilasion e intansifie nou kanpagn pou met presion lor gouvernman e mobiliz lapopilasion. Enn bil osi inportan kouma Criminal Appeal Bill, li klerman indike ki se enn travay enn Premie Minis amater avek enn azanda politik. Eski sa ti vreman enn priorite dan kontex dan lekel nou pei ape viv azordi? Kifer Premie Minis amenn enn bil osi inportan ki tous bann prinsip fondamantal dan nou sistem zidisier, dan bann drwa de sitwayin, bann drwa konstitisionel e sa prinsip fondamantal de double jeopardy, akoz nou kone nou sistem baze lor sistem angle, e akoz dir ou, sirtou akoz enn lakize finn akite par enn ziri, ou pa kapav kestionn sa lakitman la. Mo demann mwa ki vremem lazanda Premie Minis. Kifer li bizin fer osi vit pou bakle enn proze de lwa osi inportan? Lopozision finn fer antann so lavwa lor la, e lopozision finn demann fer bann lamannman neseser pou ki pena prezidis ki koz nou bann sitwayin avek sa nouvo lalwa la. E nou swiv lexanp Langleter, akoz zot, zot finn met enn komision dibout pou get bann ka akoz enn inosan kapav finn konn seki nou apel miscarriage of justice e finn trouv koupab. An Angleter, nou kone sa komision la inn tre itil, pe fer enn travay formidab. E mem isi, se pa selman lopozision ki ape demann sa. Nou tou okouran ki lansien Attorney General, Misie Varma, li ti finn demann Law Reform Commission konsider sa pou introdwir sa komision la. E Law Reform Commission ti finn favorab a sa propozision la. Mem le DPP favorab a sa. Dan profesion legal, tou bann konserne, zot dakor avek enn komision parey. Me nou Premie Minis, li ena bann lezot priorite. Taler kamarad Paul pou koz lor la, e li bien, bien prese. Alor, li fer enn travay bakle, li fis pa mal ki pou so bann reperkision dan lavenir. Ki prezidis sa pou kapav koz nou bann sitwayin. E pou li, li finn trouv pli pratik ki met sa dan lame Human Rights Commission, ki pa ena lemwayin e ki deza finn trouv limem enn fiasko. Se Human Rights Commission ki pou fer lanket, me osi li pou enn lanket bien, bien limite, parski pou bizin ena new e seki apel compellable evidence, lerla ki pou kapav intervenir. Me nou panse, personelman mwa, ki le Premie Minis ena osi enn vize politik, parski lamanier li pe prosede, seki li pe rod fer, kone enn dimoun ki inn akite, kan li pas devan lasiz, kouma li tromatize, e kan li inn akite, li pou kouma enn lepe Damokles lor so latet, ki ena posibilite reouvertir leka kont li, repoursuiv li. Me ou kone ki savedir, ki tromatism sa pou ete lor sa dimoun la, li pou lor ki viv touletan. Sa se enn zar de persekision. E deziem obzektif di Premie Minis, se ki li kapav servi sa kom enn instriman politik pou persekit so bann adverser. Kouma nou deza trouve dan lapolis, ki manier prosede kan il sazi de bann dimoun ki pros o pouvwar, bien souvan, lanket zame abouti, met dan tirwar oubien toufe. Par kont, kan il sazi de bann adverser, nou tou kone kel vites, ki manier ena harassment, ki manier teroriz bann adverser. Pou tou sa bann rezon la, nou, nou bien per pou seki pe arive dan nou pei.